Hello, moi Naomi Kikon, apni khan saise Hornbill TV. Etia janai dibo aji laga Nagamese News Roundup. Moi khan laga desh te essential commodities, petrol aro diesel dam uthi kena thakia homoi, liquefied petroleum gas subsidized aro non-subsidized cooking gas cylinders tu 2 moina nabuncha age te din bar dam uthia dikhi kena public khan diktar ba dikhi pai ase. Ja moina August te dui bar rupees 25 dam uthai dishe aro etu moina September 1 te aro rupees 25 uthai dia tu etia Dimapur te ekta LPG gas cylinder laga dam tu rupees 903 hoishe. Te gas agencies ekta thaka nisna moikhan yate punchi jaise. To punchi na etu ja moina etu June, July, August, nohoile bi August na, August tak tu etu LPG gas tu kiman hoina, kiman pra uthi ase, alop moikhan ke details koi dibo. Etu August te to date 1 pra 16 te to 853 thakise. Hoile bi etu ami khan delivery charges 40 rupees ase, etu to ami khan include kuri kena customer logote loi. Aro date 16 te aro 25 rupees uthise. Etu time te 878 hoise. Tate ami khan including etu kiba to nai. To including 40 rupees ami khan charges loi etu. Etu piche te September 1 te 903 rupees hoise. To tate including 40 rupees to ami khan delivery charges ase. Etu hisab te loi ase. Comparing etu other state, dusra state ke compare kurise koile, compare kuri kena moikhan Nagaland state laga dam kumti ase na, na kinika ase, apni eku idea ase na na? Etu to moi la hisab te to Nagaland te to North East te to olop komti ase. Bahar te to apni UP side phale sai sabi, etu to 1000 upor te hoi jaise. Poila to hole dam to sosta thake, hole bi ajikali to gas to dam uthi ase. Etu 2 moina bitor te to hole 890 thaka tu, 890 pura etia tu 940, 920 ulaise, 920 pura etia tu 940 ulai jaise. Moikhan dukh manu nimite dukh hoi jai, gas tu dam komti kurile bhal moikhan nimite. Nohole tu moikhan bi kinia hobo na, etu tu kinia cholabo. Bishi digdar para manage kuri ase. Kile koile gas bishi dam uthi jaise, to moikhan bi business te bi rate uthabo koile bi etu bi digdar. Customer khan bi etu complain ahi, bishi dam hoise koi kena. To moikhan to khuri para cholabo koile bi napare. To gas he nohoile to, to gas to moina moina te bar bar dam uthi ja to bishi digdar para manage kuri ase. Komti kurile to bishi bhal. Petrol hoile bi, gas hoile bi, kile sob manu eki nohoi. Dukhiya manu bi bishi ase. Etu para kunba to parile bi, kunba napara la manu to bishi ase. Etu para napara manu nimite bi bhabibo lage. Moikhan sob jana nisna etu bishi bhag population tu LPG gas cylinder cholai kena family manage kuri ase aro business choto moto khan bi business kura dikhi pai ase. To 2 moina majot te etu LPG gas laga price etu 75 uthi dia tu bishi bhag ghor chula khan, specially maiki khan aro etu restaurant, choto moto hotel, restaurant, fast food chula khan etu dam uthai dia nimite kuno rokom manage kura moikhan dikhi pai ase. Moi Adonai Hare with camera person Aaron Lata for Hornbill TV, Dimapur. Meghalaya laga Chief Minister Conrad Sangma Thursday te Prime Minister Modi ke Delhi te log paise. Speaker Metbah Lyngdoh logote aro taikan state laga 50th Statehood Day kuntu January 21, 2022 te thakibole ase, tate PM ke personally invite kurishe. Chief Minister Sangma pra etu log pa piche te Twitter pra janai dishe aro koishe ki taikan pra Modi ke etia uthai thakia State Assembly Building laga opor bi janai kena funding pabole center laga madad bi mangia koishe. Meghalaya tu 1972 te Assam pra ulaishe aro alag state ekta banai dishe. Etu meeting tu hoi ase kunba hafta age te Assam aro Meghalaya laga majo te border laga jhamela hua piche. Ja hafta bi interstate border area Ri Bhoi te manu bishi Assam pra ahia homoi kunba kunba ke samna kuri kena jhamela hua time te Shillong police officer ekjon kun situation ke control kuribole koshish kuri thakishe, tai ke jokhom kuri dishe. Duita states laga majo te dikdari shuru hua tu Meghalaya pra Assam Reorganization Act of 1971, kute Mikir Hills laga Block 1 aro 2 nahoile bi Karbi Anglong region tu Assam ke dia ke challenge kurishe. Meghalaya laga hisab te etu blocks khan erstwhile United Khasi aro Jaintia Hills District laga part thakishe, 1835 te notify kuria homoi. Etia Assam aro Meghalaya laga majo te 12 points te jhamela ase border region te. AICC in charge Punjab Affairs Harish Rawat pra koishe party te sob thik nai, tai eku lugabole mon nai koi kena koishe. Aro assembly polls agede Congress laga Punjab unit te rebellion hoi ase ena janai dishe. Notun appointed Punjab Congress Chief Navjot Singh Sidhu pra Amarinder Singh sorkar khilaf alag alag issues karne kotha khelai thaki ase. Rawat kun itia Chandigarh te ase, khushi napai kena thakia ministers khan tai ke log banai kena koishe. State te party bitor te jhamela hoi thake, Rawat pra Sidhu ke log pa piche te ja kali tai Amarinder Singh ke log paishe. All is well तो मैं नहीं कहूँगा, लेकिन we are heading towards that कि सब चीज़ें ठीक से सुधरें और थोड़े बहुत जो सवालात हैं उनको हल करने की कोशिश हो। देखिए, जिन चीज़ों को हमारी पार्टी ने पब्लिकली कहा है, उन चीज़ों पे मैंने माननीय मुख्यमंत्री से कल बात की है, विस्तार से बातचीत की है और कुछ सॉल्यूशन आपको होता दिखेगा। Rawat pra aji party laga state unit working president Kuljit Singh Nagra ke log paishe. Khobor pa hisab te Rawat toh office bearers khan logote party functioning review kurishe. Aro tai khan ke party strengthen kuribole janaishe. Panchta states bitor te Punjab bi aha sal assembly election thakibole ase. Rawat toh Delhi te Congress leaders khan ke log pai kena organization of sorkar laga majote gap thakia banai dibole kotha kobo nishina ase. Etia ami khan khata pra eta loi kena bo, ami khan sai thakibi. The best institutions teach the most and not just teach a lot. NICSE believes in not just cracking one exam in life, but in an education that can also equip for the exam of life. Every day is a feather added, every day is a day conquered at NICSE. Be in the team of goal achievers, in the company of best learners, an environment for daily steps, daily efforts, daily learning and testing, daily corrections, daily molding, and daily succeeding for the ultimate success in exam. Crack the NPSC exam with NICSE. Coach with the best. Welcome back. Aro age news puribo. Dimapur city laga alag alag jaga te manu khan ke bira bole nimite flyover bridge aro foot bridge banai kena thaki ase. Hoile bi moi khan dikhi pai ase, etu rasta khan bishi khan purana aro bia hoi ase. Etu nimite bira manu khan karne khatra hoi ase. Enika bishi bia condition te thakia duita jaga toh Holy Cross Junction osor te thakia flyover bridge, foot bridge aro Nagarjan Police Point osor te thakia foot bridge ase. Etu laga opor te moi khan laga reporter logot ground report sabo. To hosa kobo koile etu contractor khan tu bhal pora etu tu city khan bridge bhal pora banabole lage to na. Hoile bi thik pora nabanai kene logo logo te etu tu iman bishi digdar pora manu khan tu cholai ase aro jokhon hobole ase bishi digdar ase to etu moi khan nijor manu khan hi kuri ase, etu nimite hi bhal pora etu tu banabole lage to. Ek din te manu yate kiman birai, thousands of, lakhs of people are roaming every day. To ja aha kore time te iman moila etu dikhi ahe. Aro iman bia etu dikhi ahe. Etu khan ja aha time te bi jokhom pabole ahe. Inika privilege ekta kam kuribole, inika bhal kam ekta kuribole privilege pa time te thik para bana di kena public khan ke bi kure manu logote appreciate kuribo dibo lage. Aro khushi para inika ja aha time te bi apuni khan la kam khan tu sai kene khushi pai kene inika kam kuribo lage. Etu good example etu dikhabo lage. Etu karne ni ami concern authorities khan ke logote jene jani dibole mon tu apuni khan etu ekla nohoi, dosar kam bi aro kuribo. Apuni khan hi nakurile tu dosar manu khan tu kuribo naparibo. Etu karne apuni khan kam kore time te thik bana di kene public ke bi apuni khan ke appreciate kurine dibi, etu jani dia ase. Etu rasta toh bishi sal hoise bia hua toh na, moi khan bi hodai birai thake. Toh concern department para toh phat sai kena banai dile bhal. Ele rati te bira time te kunba toh jokhom hua bi dikhise na. Then sati khan hoile bi moi khan bira time te bi jokhom hua bi ase. Toh concern department para phat sai kena banai dile bhal. Aro moi news te sa toh kunba social activist khan para bi update bi kurise. Etu la hoile bi ekta tak action lua nai toh phat kuri dile bhal. 5-6 years toh hoise naki moi baba, hoi, hoi. Moi khan college bira time te ba ena thakise. To ekta jak bi ena ase. Aro especially rati te bira time te na, diktar pai jai to. Ketiaba toh student khan bi bishi dukh pai toh na. Achanak para example student nohoi ne ama buri ama khan loi hoile bi tahan aha ja time te dukh pabo pare toh. Chinta bi ase rasta te. Aro ketiaba giri jaile toh bishi bia ase toh na. Even student for our mohan karne bi bia ase ekta toh kobole. Ketiaba mohan school jabole phataphat kuri thake. Ketiaba nala te giri jaile. Aro etu toh nala toh hoise, nokobi, mask nalagaile toh nohobo, naparibo etu toh. Manu khan toh letra khan toh sob yate girai kobole nala, aro saf khan, saf kura time te toh epan para girai thake na. Manu, I don't think ki government koi tahan para kiba bhal para sa ase na etu khan toh. Concern authority ke ekta request hi bhal para koi ase. Etu rasta toh bhal para banai dile bishi bhal hobo na. Mohan karne bi, sob karne bi bhal hobo. Even for public na. Ami khan etia yate dikhi pa nishina, etu footpath khan aro flyover footbridge khan toh eman bia hoina enga dikhi pa ase. Etu bishi sal enga hoise, etu khan nabanai na toh, etu khan enga bia hua toh, yate daily manu khan aha ja berai ase, everyday thousands manu berai ase. Toh etu manu la life karne bi bishi risky ekta ase. Aro moi yate aro wapas ekbar camera person ke request kuri ase, etu jaga toh dikhai dibole. Toh apni khan yate dikha nishina, etu toh eman dangor dangor chinta hoina, etu najani na manu yate para rati khan te bera time te specially etu giri jabo. Toh enga hua toh yate concern authorities khan ke ekta jani dibo mon ja toh, etu yate manu jokhom kha piche te, manu yate dangor accident hua piche te etu khan banabole ase na ki, etu khan toh phat banai dile bhal ase, because etu rasta toh manu daily lua la rasta ase. Etu nishina aro yate ekta enga public khan ke janai dibo mon ja toh, etu jaga toh eman letera ase. Etu public khan bi as a citizen mohan la responsibility ase etu jaga khan toh sapha rakhibole. Hodai yate bishi organizations khan, NGOs khan etu jaga khan toh sapha kuri enga dikhi pa ase. Kintu etu public khan bi etu sapha manu ba sapha kura etu khan toh respect nakuri na aro etu letera kura enga dikhi pa ase. Etu eman enga letera hua toh manu khan aha ja bera bole bi bishi diktar. Aro etu enga hua te bimar khan bi kisim kisim olai. Etu yate ekta enga public khan ke bi janai dibo mon ja toh, mohan bi as a citizen responsibility ase mohan la, etu jaga khan toh sapha rakhibole. Enga hole toh town toh bhal jabo ekjon ekjon mili na. Reporter Sungmo with camera person Johnson for Hornbill TV Dimapur. German laga Chancellor Angela Merkel etu moina tai laga office pra hati jabole ase. 16 saal service kuri dia piche te September 26 te election thakia piche tai office chari dibo. Germany laga sobse lamba leadership bukhia aro dunia laga ekta dangor diplomat hoikena. Associate Press laga hisab te etu 16 saal itihasik power chola te Merkel pra manu khan ke mandatory military te jabole thakia ke rukhai dishe. Germany ke nuclear aro fossil fuel power nacholai kena future ekta dishe. Eki gender shadi kuribole paria legalize kuri dishe. National minimum wage anishe aro baba khan ke nijor laga bacha khan sabole karne benefits khan introduce kuri dishe. Tai 16 saal country ke lead kuri kena Europe laga sobse dangor economy ke ekta global financial crisis thakia time te cholaishe. Eurozone debt crisis samna kurishe, migrant crisis aro coronavirus pandemic bi samna kurishe. Tai kintu fifth term karne election jabole nahoi hoishe. Etia tai laga age plans ki ase eku najane. Supreme Court pra Thursday te social media platforms aro web portals khan te fake news khan philai thakia laga opor chinta dikhai kena koishe. Channels kunba laga news sections tak te hoile bi communal tone thaki pai ase. Aro etu pra country laga naam bia anibole ase koishe. Chief Justice NV Ramana pra head kuria laga bench pra petitions kunba huni thakishe. Tate ekta toh Jamiat Ulema-e-Hind pra file kuri kena Markaz Nizamuddin te thorom laga jama kuria laga opor fake news philai thakia ke rukhabole action lobi koi kena mangi thakia bi thakishe. Bench pra hudishe private channels khan kun communal tone chulai ase, etu khan ke regulate kuribole koshish kurishe na nai. Bench pra aru koishe social media toh khali powerful awaz khan ke hi hune aro judges aro institutions laga khilaf bi bishi likhi kena ase koishe. Eku accountability nathaki kena. Web portals aro YouTube channels khan te fake news khan asan pra philai thakia koishe aro control nathakia bi koishe. Chief Justice pra aro koishe social media platforms khan respond nakure etu mamla khan laga opor awaz uthaile bi. Country alag bishi lagi thakia khan ke TDB koi kena North Korea pra 3 million doses Chinese laga COVID-19 vaccine lobole mana kuri dishe koi kena UNICEF pra janai dishe Thursday te. North Korea tu sobse pehla country thakishe kun ja sal January te pandemic laga khilaf strict lockdown rakhibole karne taikhan laga border sob bon kuri dishe. Pyongyang para koishe taikhan etia bi virus laga ekta case bi dhuria nai, hoile bi taikhan etu bon kuria pra economy bishi diktar paishe ase. Aro regime pra hi manishe ki taikhan ekta food crisis samna kuri ase. Etu sob logote dur thakia country pra UNICEF ke koishe taikhan vaccines khan alag countries ke di dibi. UNICEF tu COVID-19 vaccine global access program laga under te low income countries khan ke vaccine bhag kuri ase. Taikhan koishe Pyongyang tu ahia din khan te COVID-19 laga vaccines lobole nimite COVAX logote kotha koi thakibo. July te ekta South Korea think tank kun Seoul laga spy agency logote affiliated ase. Taikhan koishe North Korea pra COVAX scheme laga under te AstraZeneca laga vaccine dia bi mana kuri dishe side effects khan bhui pra. Taliban laga Supreme Leader Hibatullah Akhundzada tu nutun Afghan sorkar laga head hobo koi kena Taliban pra Wednesday din te janai dishe. Reports hisab nutun sorkar bona te Prime Minister karne bi post thakibo koi kena Tolo News report pra kurishe. Mullah Hibatullah Akhundzada Taliban laga leader ekta bi nutun sorkar laga leader hobo koi kena Anamullah Samangami Taliban Cultural Commission laga member ekta pra janai dishe. Tai aro koishe Akhundzada bi nutun sorkar bona te thakibo koi kena. Sputnik pra report kurishe Taliban pra nutun sorkar laga formation tu September 3rd din te announce kuribo. Age din August 31st te Stanikzai pra People's Republic laga ambassador China Zhou Jian ke Doha te log paishe Afghanistan situation discuss kuribole. Etu thaka ase aji laga Nagamese News Roundup, apni khan sai thakibi Hornbill TV.